Taava isumaqatigeeqqissapput qanoq portutigisumik portuseqqissanersoq. Taava massakkut aamma angitinik inuusuttuni unammiseq kiserngoruttoq isumaqatigivaat qanoq portutigisumik portulissanersoq. Aamma massakkut arnani inuusuttuni taamaasseerput. Taava toqqaannaq oqarsinnaavugut uku unammisut arnani inuusuttuni angitinik inuusuttunilu etsinngoreerput. Kisianni nammineq inuttut rekordertik tikissinnaasartik tikinniarsarivaat. Immaqa aamma Arctic Winter Gamesimi 240-mi rekordi anguniarsinnaallugu. Massakkut arnani inuusuttuni two-foot high kicki juniorini arnani, tassa arnani inuusuttuni rekordiuvoq 1 meter 87 centimeteri. Taava angitinik inuusuttuni rekordiulluni 2 meter 39. Unammisut kiserngorput taamaalillutik qanoq tukigissartik portutigissanersoq nammineq aalajangertussaavaat. Tassa unammisartut amerlagamik taavalu eqqarsarnissaminnik periarfissaqarlutik atorluartaramikku piffissaq ingerlalertipallappoq. Massakkut arnani inuusuttuni periarpoq. Ai, siullermeernermi massakkut iluatsinngilaa seeqqunik peqikkamigit. Portussiusoq una massakkut tukeriagaa. Taava unammisartoqataata siunnersorpaa qanoq iliorluni eqqorsinnaaneraa. Angitinik inuusuttuni massakkut portulinikoq kiserngorluni perialerpoq. Siullermeertumik. Periarneq siulleq. Ai. Suami attunngilarpaa. Kisianni portussusaat angumavaa. Tukersinnaarpasippaa. Arnani inuusuttuni aamma aappassaaneerluni perialerpoq. Ai. Tassa siumukajaaraq pissinnera, uunga saavani pisittarami isigaa siorlinngorlutik tukiassaat eqqunngitsoorlugu. Taava angitinik inuusuttuni aappassaa perialerpoq. Aatsaat attungajappaa. Tassa oqitsunnguamik pissittaraluarpoq, tukersineq tamarmi ajunngitsaraluarput. Taava arnani inuusuttuni pingajussaaneerluni eqqunngitsoorpaa taava etsinngorluni. Alaskarmiup. Taava massakkut angitinik inuusuttuni kiserngorulluni pingajussaa massakkut periarfissaqarpoq, taava 3 minut massakkut atorluarpaa. Sungiusaasunilu unammisartoqatinilu siunnersuutaat tamarmik atorluarluni. Takusinnaavara sapinngikkaa, tikissinnaavaa. Angitinik inuusuttuni naammassippata arnat inersimasut, angutit inersimasut aallartikkumaarput. Kissassernissaannut periarfissiineqaqqaarlutik. Naggataaq angitinik inuusuttunik perialerpoq. Eqqissaguniuk qullaqqissinnaavoq, eqqissanngikkuniuk etsinngussutigissavaa uuma siulia tukernikuusani. Periarneq kingulleq. Aqqerpaa atuuppoq. Aperissavaa taava qullaqqikkusunneraa imaluunniit naamik. Aalajangerpoq qullaqqinniarnagu. Taamaasilluni una portussuseq tukigaa etsinngussutigaalu. Tullinnguukkumaarput arnat inersimasut, angutillu inersimasut, two foot high kick. That concludes the junior boys and junior girls two-foot high kick. We're gonna do the results in a bit. Give us time. Paasissutissat utaqqilaariarlugit paasiumaarparput qaqugu arnat angutillu unammillutik aallartissanersut. Yes, tassa isiginnaaqqammerpassi inuusut juniorit unammersuartut, taava tullinnguupput angutit inersimasut two foot high kickimi tassa. Well, we're going to our next category, which is the senior men and senior ladies two-foot high kick. It will start at 7:30. Taama pigiarniaravit taakku angajulliit arnalu angutillu 7:30-maarpat two-foot high kick. Tassa oqaatigeqqammerpaalu arfineq-pingasut qeqqa inersimasut angutit arnallu aallartissapput two foot high kickimi. Two foot high kick. Okay, so tonight there is a dance for the AWG participants from 8 to 10. Right close to, it's at Gook's from 8 to 10. So especially for all your juniors, you should go eat and then go dance at Gook's from 8 to 10 tonight. It's right close to the cafeteria. Tassa inuusuttuunermisartut, inuusuttuaqqat, kalaallit. Neriartulaariartusigooq GUX-imi, tassa GU-mi qittattoqassooq, qitikkiarusukkussigooq qitikkiassuusi. Nuansaasi. So here in about 5, 10 minutes, we're gonna call the open athletes down, our open ladies and our open males. They'll be lining them up, make sure we have everyone on the sheet. We'll have a warm-up hike. Each athlete will get one warm-up kick. From there, they'll raise it to the starting height, just like you saw with our juniors. The athletes get three attempts per hike, 3 minutes per kick to try to successfully kick the ball correctly within the allowances allowed, meaning 1 inch apart or 1 inch up and down. Basically, try to keep the feet as parallel and straight as possible, landing on both feet at the same time, and they can hop around to maintain their balance and control if they need to. They can stand and kick, or they can do an approach. All right, open ladies, if you want to come over to the side of the gym where the junior ladies were kicking. Open male, if you want to come over to the junior male side, we're going to check you off, make sure you're here, get you in your kicking order, please. Greenland. That's kinda hard to say. Bent, Greenland. Nicholas Hansen, Alaska. It's Nicholas. Matthew, Yukon. Scratch it. Coach, let me know. Okay. Thomas, Nunavut. Thank you. Jimmy, NWT. Kyle, Alaska. Sergey, Yamal. Did I miss anybody? All right. Is that your order? We're gonna warm up at 5'6" or 168 centimeters. Starting height will be 6 foot, 183 centimeters. You get three attempts per height, 3 minutes per kick. You can stand and kick, or you can do an approach. You can do it shoes, bare feet, mukluks, or moccasins. It's up to you. When you kick, you have a 1-inch variance or 2.5 centimeters. Is that correct? When you kick, so you have about a 1-inch variance in your kick on a parallel height. Also a 1-inch separation, 2.5 centimeter separation, or a mean of only 1 inch or 2.5 centimeters. Okay? You can stand and kick, or you can do an approach. As long as both of you land at the same time, you can hop around to maintain your balance. As long as you hop at the same time, you don't stagger or lose your step. Okay? Any questions? All right. 1 inch. A little tighter this year. All right, good luck, gentlemen. This is for your warm-up here. We'll get the warm-up height set. Good luck. Warm-up height set and set. 5'6". 168. Alma, Michelle, and Rebecca. Rebecca, yeah. When you're done the warming up, Alma, your scorekeeping. We're just finishing up the warm-ups now for the senior men and the senior ladies. Another quick reminder, if you're taking pictures, please have your flash off. Also, your cell phones on mute. And if the athlete asks for quiet, please try and be quiet as much as you can. Yes, mobiilisi nipaarutsilaassavasi tamassi. Taavalu assiliiniarussi assiliiviit klitsitaaqaminngassapput. Taavalu unammisartut nipaarsaaqqusippata sapinngisamik tamannguat nipaarsaarniarsaalaartassuusi. Hej. Unammisanut uteqqippugut. Aatsaaginnaq arnani kissasserput 1 meter 37-mik. Taava aallartipput 1 meter 52. Tassa 2 foot high kickerlutik arnat unammillutik aallartereerput. Massakkut angutini kissassiitigineqarpoq 1 meter 68. Tassa massakkut angut inuusuttut, arnat inuusuttut unammereeramik arnallu angutillu unammilerput 2 foot high kickimik. 2 foot high kicki periarneruvoq isikkanik marluutillugit arpaqqaarsimagaanni isikkat marluutillugit nateqqimassavaat. Taava marluutillugit tukeriagassaq puiseeraasinnaavoq, kisianni massakkut arsaaraq tukigassaq marluutillugit eqqorneqassaaq, taava marluutillugit aamma tutsinneqassapput. Taanna marluutillugit tutsinnerani soorlu tukuk taamatut nipeqarani tulleriippalillutik tuppalillutik piginik taava atuinnavianngilaq. Taava tukernerata nalaani aamma inatsisaavoq, piumasaqaataavoq, avissaangappata 5 centimeter avissaangassanngillat. Taava viiusanngoqqallutik pisinnaapput, aamma viiusanngoqqanerata nalaani tukersinermi isigai 5 centimeter ungasinnerpaaffiat tikissanngilaa. Taava aamma assi ajoqutaasarpoq tukerseriarnermi. Aappaa soorlu oqaraanni saamerleq portuneraluni talerperlu pukkinneraluni. Taava taanna aamma atuinnavianngilaq, tassani 2,5 centimeter nikingaqqusaapput. Taava tukkaanni aatsaat balance nassaarullugu pigaanni akuerineqartarpoq. Balance nassaarineq ajulerlugu allorartooraanni aamma atuutinnavianngilaq. Angutini massakkut kissassereerlutik aallartiffigilerpaat 1 meter 83. Taava periarneq ataaseq, portussuseq ataaseq pingasoriarluni eqqoriarneqarsinnaavoq. Taava pingasoriarluni eqqunngikkaanni imaluunniit akuerisaanngikkaanni dommerininngaanniit unamminerminngaanniit peerneqartarput. Taava massakkut taggerneqartarput aallartileraanganik kissassileraanganik, atii taggerneqartarput, taava tulleriiaallutik taakku atii taggerneqartut allanngornagit ingerlaalertarpoq unammineq. Taava taanna tamakkerlutik periareerpata qullartarpoq angutini 10 centimeteri, arnani 5 centimeteri. Taava qullarnerani ikiliartussapput unammeqataasut, taava pingajussaanut eqquinngitsoornikkut peernikut, taava qullarnerat peqataanavianngillat. Taava taanna two foot high kickip oqaluttuassartarivaa. Soorlu piffimmi assigiinneq ajorput, kisianni tunngaviusumik oqaluttuartarivaa, piniartut qajartorlutik tikikkiartornermini kalitaqarpat, puisimik kalitaqarpat pisaqarsimappat, nasittup takuginiuk pisaqarsimasoq two foot high kickissooq. Taava nunaqqataasa paasissavaat puisimik kalitaqarluni tikikkiartortoq, taava tikinnissaata tungaanut piareersartarput taanna pisaa isumaginiarlugu. Taava nasittup one foot high kickerini imaappoq piniartup pisaqarsimanngitsoorpat nunaqqataasa paasissavaat pisaqarsimanngilaq, immaqa taava ullut siuliini puisit pisarinikuusat allat piareersassavaat iganiarlugu imaluunniit paasissavaat tassa piniartoq pisaqarsimanngitsoq. Taava piffimmi isumaat assigiinneq ajorput. Ilaannikkut two footi isumaqartinneqartarpoq piniartoq pisaqarsimasoq. Piffinni allani two footi isumaqartinneqartarpoq puisimik pisaqarsimanngitsoq. Tassa takuneqarsinnaavoq massakkut angutini ikioqatigeeqattarput, inuit pinnguaat taanna Arctic Sportsimi ikioqatigeeqattarput, periartup sapinnginnerpaaffissaa, iluatsinnerpaaffissaanut pitinniarlugu. Massakkut angutini naggataarluni misiliilerpoq Albertaminngaanniit. Arnani Piipi Mikaelsen perialerpoq. Ai. Piipi Mikaelsenip perialerpaa 1 meter 52. Viivallaarsimagami imminut ungasippallaarsimagami akuerisaanngilaq. Kisianni tassa attorsinnaavaa. Angutini ittukusuup periarpoq. Akuerisaanngilaq aamma. Isigai nikingassimagamik aappaa portuneraluni aappaa pukkinneraluni. Arnani aamma taanna piffissaritinneqartoq atorluarpaa. Paasinngitsoorpara aappassaalernersoq imaluunniit pingajussaalernersoq. Piipillu ittukusullu marluullutik eqqorpaat pikeriagartik tamarmik akuerisaallutik. Arnani aamma perialerpoq suli 18-iliineqarnani arnani unammeqataasoq Aani Mikaelsen. Aani GM-erluni junioriniitissaagaluarluni, taava inuusuttuniitissaagaluarluni paasigamiuk Arctic Winter Gamesimut unammillissaguni. Arnanit unammeqataasalluni. Taava taamani GM-erneq nalaani arnani unammeqataavoq. Taava massakkut suli aamma 18-iliinani, 18-iliisissaalluni arnani unammilluni. Haa, misiliineq siulleq iluatsinngitsoorpara. Ataarikasianiikkaluarpoq kisianni aamma takusinnaavara isigai nikingasut aappaa qulaaniineraluni, aappaa ataaniineraluni. Aani aatsaat siullermeerluni Arctic Winter Gameseqataagami pissangasukuluuvoq nalunngilara. Qatanngutigigakku. Taava eqqissisarlugu suna eqqarsaatigissanerai perialernermini. Massakkut soorlu nunatsinni sungiusaasoq Arctic Sportimi Kimmip oqaluuppaa qatanngutaata Piipi qatanngutimut. Aamma oqaluuppaa qanoq iliorluni oqinnerissanersoq inuttaanut. Qiviarpaanga nalunnginnami qanoq eqqarsarnersunga. Eqaarsaartarfik massakkut ulikkaariartuinnavippoq. Inunikkaluttuinnarpoq. Aamma ineqartigigaluartut kisianni nipaapput. Aani Mikaelsen aappassaarnissaminut piareersarpoq. Ai. Pissinneq amigarami. Taava massakkut Aani pingajussaassooq. Taassuma aalajangiussavaa portusippat ingerlaqqissanerluni imaluunniit naamik. Allaanngitsoq pissinnera noqitsoq. Qummut pissinneq tamakkinngitsoq tukerniapallallugu toqqinniapallalluni. Taava Aanit Piipilu eqqissisarpoq. Naggataaq aana periarnassanik piareersarpoq. Ai. Aali unamminerminngaanniit peerpoq eqqunngitsooramik una aallartiffik. Dommerip nassuiaappaa talini qullaqqaannarlugit tukerseriartartoq. Massakkut angitinik tulleriiaapput ingerlarsorlutillu sukkasuumik. Malunnarpoq ataasiakkaat sungiusimannginnittut two-foot high kickimi siullermeernermi angummatinngitsoortartut. Aamma aajuna pingajussaarluni massakkut peqataaneq unippoq. Portussusaa sapinngikkaluarpaa periarnertuaveernermik. Angitinik aamma aali pingajussaa eqqornagu ingerlaqqinngitsoorpoq. Aamma una arnani massakkut perialersoq qangali unammisartuuvoq. Nunavumminngaanniit. Qaangeraluarpaa. Maanngaanniit isigisanninngaanniit isigai tarrikkaluarput. Tikinngitsoorlugu attunngitsoorami. Arnani aappassaa perialerpoq. Massakkut iluatsillugu. Una Alaskaminngaanniit Autumn Ridley VM-imi rekordiliisaqattaarami oqitsunnguanik pisaqattaartarpoq. Tassa siullermik tukersineq pointeqarnerpaasarami. Taanna orniginarnerpaasarpoq unammisartuulluni. Soorlu aappassaaneerluni tukersinermut eqqeraanni aappaata unammisap allap siullermeerluni tukersinikuupput naligeeqqissaarlutik ingerlaginik. Taanna siullermeerluni tukersinermut eqqivinikoq ajugaasarpoq, taava aappassaarluni eqqivinikoq ajorsarluni. Taava taamatut aamma pointit kisinneqartarput. Angitinik perialerpoq Tittu. Siullermeerluni perialerluni. Ajunngitsumillu eqqorlugu. Periarnermi soorlu angitinik massakkut periaqqammisoq. Dommerit ilaasa akiverivaat saneraaninngaanniit isigigamik taava isigisaaninngaanniit ajoquteqannginnamik isigai vetot inissisimannginnamik. Taava saavaninngaanniit isigisut takusinnaagamik vetot inisseqqasut. Taava allap dommerip akiverigaluaraa allap akiverinnginnamik paasivaat kukkusumik tukersimagaat. Taava aappassaaneerami massakkut eqqorpaa, isigaat ungasissisai ajunnginnamik. Arnani massakkut pingajussaarluni misiliilerpoq. Eqqorinik ingerlaqqissooq, eqqunngikkunik ingerlaqqissanngilaq. Eqqunngitsoorlugu ingerlaqqinngitsoorpoq. Qaangeraluarpaa angitsinni. Albertaminngaanniit. Siullermeerami eqqoriarami naqqat tungaanut ikaluarmat isigai massakkut qaangeraluarlugu kisianni eqqunngitsoorami. Aamma ujaminnaqattaartartoq arnani Desiree perialerpoq. Tikikkami toqqusaarlukkami iluallakkaluarpoq inittaa kisianni suli peqqiitilaarluni. Ajunngitsumik tukerlugu ajunngitsumik tulluni. Angitinik naggataalerpoq. Pingajussaa misiliineq. Angumagaluarpaa kisianni eqqunngitsoorpaa. Inuit pinnguaataat Arctic Sporti ulluinnarni sungiusaraangatta Kalaallit Nunaat sineriaani. Tassa Arctic Sport uku pinnguaatit taava assigiinngitsut pinnguaatit, Arctic Winter Gamesimi unammissutaaneq ajortut taavalu Denise Gamesimi eqqullu pinnguaataanni Indianermi pinnguaataanni pinnguaatit ataatsikkoorlugu sungiusartarparput. Taava pileritsatseqassaguni illoqarfigisami nunaqarfigisamiluunniit tamakkortorsaaffigineqarsinnaapput paasiniarlugu sumi qassinut sungiusartarnersut. Nammineerluta uagut Qaqortumi, uku Arctic Winter Gameseqartoqareerpat, sungiusarnerup nalinginnaat aallarteqqikkumaarparput. Arctic Winter Gameseqarnissaata tungaanut, landsholdit, tassami AWG-mi Arctic Sportsimut unammiartortussat kisimik sungiusarallarnikuugamik, taava massakkut uteqqikkutta aallarteqqikkumaarpugut.